henv hnyouv mun haiv mbuo zoux zuqc, weic mbuo maaih muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux aqv. Baamh mienh ziouc leiz gorx Ziouv Tin-Hungh. Zoux kungx muangx nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Baamh mienh aengx ganh hnyouv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, ziouc zuqc nzauh jienv nyei. Taux lungh hnangv kouv ndau yaac aav, Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem mbuo tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem mbuo tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem mbuo tin-dorngh. Tov zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz-doic yietc zungv, zorqv yie mienh lunx mienh, yaac caux mienh hnyouv lunx nyei mienh daaih yiem naaiv yietc zungv, yiem naaiv buangh doic, mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. A'hneiv haic naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en aengx bun mbuo zuangx jienv yiem naaiv ih muonz fu-sux Tin-Hungh muangx Ziouv nyei waac. Korv-fiqv nyei ih muonz wuonh douz fin-saeng caux wuonh sen mv duqv bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih gong yiem ninh mbuo nyei dorngx nyauv deix. Mv baac mv benx hnyouv, ih muonz mbuo maaih biei dauh yiem naaiv. Yie aengx gorngv taux deix a'jang mbuo bungx mbuo zuangx jienv muangx wuov diuh nzung za'gengh longx haic. Mv deix mv diuh nzung nor, maaih ziex diuh nzung oc mbuo buatc, mbuo bungx daaih naaiv maaih camv nyei dongh mv guanh mienh lunx mienh ninh mbuo bungx ninh mbuo mingh zoux nzung cuotv daaih bun mbuo haih bungx duqv yiem naaiv dienx taaih za'gengh longx haic. Aengx ndaangc mbuo jiez gorn nor, ndaangc mbuo oix jiu tong zorqv yietv nor, tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo dorh daux gaux dorh ih muonz mbuo nyei gong oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlo hlang nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc meih Ziouv. Ziouv aac, ih muonz meih bun yie mbuo maaih qangx, maaih lunc mienh duqv zuov yiem naaiv dienx taaih, yie mbuo longc hnyouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv dorh yie mbuo, yaac yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei doic dongh ih muonz duqv cuotv caux yie mbuo yiem naaiv wuonh doz fin-saeng caux Wuonh Sen youz, ninh mbuo mingh zoux gong yiem wuov jiu-baang, maaih jauv nyauv zuqc ninh mbuo duqv caux yie mbuo cuotv naaiv. Tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo yietc caux ninh mbuo dongh yiem fih hnangv nyei. Yaac tov meih Ziouv dorh ih muonz nyei gong, ih muonz nyei dienx taaih nyei waac, gorngv ndau wuov Guei Sen fin-saeng ninh mbenc Ging-Sou daaih orn hnyouv yie mbuo. Yaac tov meih Ziouv tengx dorh oc. Yaac zorqv aqv naaic ninh dorh ih muonz nyei qorng, yaac tov meih Ziouv tengx dorh yie mbuo. Yie mbuo dorh zieqc meih tov juix ih muonz nyei gong bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo yaac caux yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih dongh ninh mbuo koi daaih muangx nyei fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac haih orn ninh mbuo hnyouv yaac orn ninh mbuo nyei lingh wuonh nyungc. Yie mbuo dorh zieqc meih tov juix bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng aac, aengx borqv jienv fin-saeng aengx gorngv deix mbuox yie mbuo jiu tong deix mienh muoz-doic yietc zungv yietc norm leiz-baaix fin-saeng zoux haaix nyungc daaih. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh camv. Yaac tov zuov yietv wuov Guei Sen fin-saeng oc, caux naaiv caux Li, caux muoz laaic duqv Li ih muonz duqv taux yie mbuo naaiv, buatc Li yaac daaih taux haiz longx hnyouv haic, longx hnyouv nyei Li duqv taux jienv ih muonz duqv cuotv daaih yiem naaiv. Ndau wuov jiex daaih yiem naaiv leiz-baaix nor se mbenc ziex nyungc, mbenc jienv aengx cuotv guoqv. Fungc nzuonx daaih yiem duqv yietc i norm leiz-baaix hnangv, i buo norm leiz-baaix hnangv zuqc aengx mbenc jienv cuotv aqv. Liuz nor haiz gong camv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Se norm leiz-baaix nor mbenc gong camv nyungc nyei, yaac maaih mienh daaih buangh mbuo yaac camv nyei. Yaac maaih ndau wuov maaih fingx ndau wuov ninh mbuo heuc, mbuo daaih mv haiz jiex norm mbuox norm fingx nyei mienh. Naaiv ninh mbuo heuc Kam Di nor, ninh mbuo nyei mv fingx mienh ninh mbuo heuc Kam Di. Ninh mbuo yiem ndau wuov Janx-Maan Guoqv, ndau wuov maaih mienh camv nyei lorqc, ninh mbuo mienh camv nyei. Da'hnangv mbuo fingx mienh nor camv nyei. Mv baac mbuo mv nangc bieqc ninh mbuo guoqv, mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnangv. Naaiv ninh mbuo nyei kouv loh jiez gorn, ninh mbuo nyei dienx taaih oc, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo dienx taaih heuc Kam Di nyei dienx taaih nor. Se gorngv mienh muoz jangx duqv nor se daux gaux weic zuqc ninh mbuo oc, ninh mbuo yiem Janx-Maan deic-bung naaic ninh mbuo gengh kouv haic. Ninh mbuo yiem mborqv jaax nyei ciangv, mborqv jaax nyei mbu'ndongx, ninh mbuo nyei deic-bung naaic maiv taaih baengh, buatc ziex nyungc kouv nyei. Naaiv ninh mbuo yaac nqaatv fai ngorc taux Ziouv nyei waac camv nyei. Naaiv ninh mbuo nyei fin-saeng, ninh mbuo nyei bieiv zeiv oc, ninh mbuo bieiv ninh mbuo daaih lorz taux yie yiem naaiv Zingh Maix. Naaiv ninh mbuo lorz daaih naaiv duqv lamh duqv yietc hnyangx aqv. Naaiv yie mbuo caangh laangh jienv mbenc gong nor se taux mv norm hlaax naaiv, taux mv norm hlaax, lamh taux mv norm hlaax, janx nyei 7 hlaax naaiv, naaiv ninh mbuo waac jiez gorn cuotv dienx taaih. Naaiv za'gengh haiz longx hnyouv nyei nor, ninh mbuo yaac longx hnyouv nyei, ninh mbuo yaac a'hneiv haic. Naaiv ninh mbuo zuov jienv, naaiv yie mbuo mbenc mv deix gong camv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv leiz-baaix naaiv daaih mbenc mv deix gong. Naaiv Laengz zingh fin-saeng bun tiuv taux fin-saeng nyei fienx. Aengx taux tov question fin-saeng oc, bun ziangh hoc. Zingh oc, laengz zingh aac, naaic bun qangx yie oc. Laengz zingh Ziouv nyei en nor, yie ganh nor se nyei gong daaih mv diuv hnangv yie gau wuov nor, mv baac yaac mbenc jienv oix nzuonx mingh mangc deix die maa fai mingh zoux Ziouv nyei gong oc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en nor, mv deix qangx nor, duqv maaih ziangh hoc juangc jienv hoqc taux ceix jiu-baang nyei jauv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Weic zuqc yietc gau nor kungx mingh doqc Janx nyei waac oc, benx Janx-Zei nyei waac, mv baac ih zanc nor duqv daaux nzuonx daaih doqc mbuo Iu-Mienh nyei waac, gengh haiz Iu-Mienh nyei waac nor gengh haiz mv nzoih nor, oix gorngv haaix nyungc yaac mv haih gorngv camv oc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en naaiv, yie sienx gorngv se benx yietc norm qangx longx haic nyei qangx Ziouv bun yie aengx hoqc borqv jienv mingh fai aqv, aengx hoqc bun yie nyei Iu-Mienh waac gauh mbiaangc deix oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv naaic nor, yie nyei se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. O, laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng aac, yie mv baac oix zuqc hoqc nyei camv nyei mienh waac. Mbuo za'gengh hnamv daaih mbuo nyei mienh waac daaih zuov mingh taux Ziouv yiem nor cingx nzoih lorqc, mv zeiz mv nzoih mv daaih. Hnamv daaih mienh lunx mienh camv mv baac oix zuqc hoqc nyei. Mv zien nor mbuo nyei mienh waac za'gengh hnangv ninh mbuo gorngv laaih mi'aqv, haih laaih nyei. Mbuo nyei maa mbuo nyei, zeiz nyei, haih zutc, haih zutc mingh. Aengx taux bun ziangh hoc li oc, Li Yaa, yietc norm leiz-baaix meih zoux deix haaix nyungc mbuox deix yie mbuo oc. O, laengz zingh taux naaic duqv bun qangx yie. Tov zorqv yietv taux fin-saeng, mbuo nyei guanh yiem naaiv, aengx zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx dienx daaih ih muonz oc. Yie ganh nor, ih hitv nor yie doqc sou dorng liuz nor yie yiem jienv naaiv mungv nor hoqc sou hnangv. Liuz jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, yie yiem naaiv duqv tengx ndau wuov Gouv Taengv mbuo oc, ninh mbuo duqv zipv deix ziex dauh nyei 15 16 dauh wuov mienh lunx mienh yiem 10 hnyangx taux 17 hnyangx oc. Ninh mbuo njiec naaiv daaih doqc wuov Aengx-Gitc waac caux music danx baaix nyei jauv. Liuz nor, yie laengz zingh Ziouv, yie duqv maaih buonc wuov tengx jienv ninh mbuo hoqc Ziouv nyei waac lungh ndorm nziouv wuov oc. Yiem 30 buon mingh taux yietc norm ziangh hoc nyei dorngx duqv dorh jienv ninh mbuo yietc ndorm nziouv ceng Ziouv aengx hoqc Ziouv nyei waac. Jiex daaih yie nyei se hnangv naaiv liuz aengx, yie aengx yiem jienv naaiv doqc jienv sou mingh hnangv. Yie nyei se hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh dauh. Laengz zingh Li. Laengz zingh Tin-Hungh aengx taux yie ganh nyei nza'hmien nor, laengz zingh Tin-Hungh norm leiz-baaix yie ganh haiz, yie ganh maaih ziex nyungc ga'qiex nyei. Mbuo muangx taux ninh mbuo mborqv zaax yiem wuov haav I^saa^laa^en wuov bung nor, mbuo muangx liuz mbuo haiz korv-lienh yaac haiz hnyouv mun, hnyouv mv henh wuov nyungc wuov. Liuz mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo cuotv ga'nyiec mingh hei mingh maaiz ga'naaiv, haiz buatc ga'naaiv zaaix faaux camv ih qangx hnangv naaiv, yiem naaiv Zinh Lorh, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, maaih ziex nyungc faaux camv gau. Mbuo nyei nyaanh fih ndongc wuov nyei mv baac mbuo duqv ga'naaiv zoqc hnangv naaic. Aengx hnamv taux mbuo hnangv haaix nor haih yiem jienv mingh aqv, wuov douc haiz kouv nyei. Mv baac aengx maa yiem wuov jiex biauv, ninh mbuo fungx biouv daaih bun mbuo nyanc haiz aengx a'hneiv faaux daaih. Za'gengh maaih ziex nyungc ga'qiex nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yietc zungv se Tin-Hungh nyei en oc. Aengx goux jienv bun yie yiem naaiv zoux gong yaac nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv yiem caux nyungc-nyungc yietc hnoi jiex yietc hnoi faix nyei. Nyei waac laaih mi'aqv. Ok. Hnangv naaic nor, mbuo aengx, ih hitv mbuo aengx bun ziangh hoc gorngv gouv oc. Ih muonz mbuo mv maaih jiex daaih nyei, mbuo mv duqv mbenc, mbuo mv benx hnyouv. Mv baac ih muonz lengc jeiv nyei maaih i norm gouv dorh daaih gorngv bun mbuo muangx. Tov Li oc, Li gorngv Li nyei gouv ndaangc. Biaa buonc cingx fim nyei gouv. Hnangv daaih biaa buonc mv baac yie nyei gouv nor hiuv duqv taux biaa buonc nyei fai mv taux. Mv baac laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh dorh. Yie nor mbenc norm gouv daaih nor, lauh deix aqv, duqv ziex norm ziangh hoc mv baac jiex norm leiz-baaix oix duqv cuotv mv baac yiem wuov deix jiex norm leiz-baaix nor mv duqv cuotv liuz ih hnoi aengx maaih qangx aengx duqv gorngv nzunc naaiv norm gouv. Yie oix gorngv deix yie buatc naaiv norm gouv nyei eix leiz se longx nyei. Naaiv norm gouv se gorngv taux maaih dauh hungh oc, ninh zoux ninh nyei doic, ninh nyei doic caux naaiv dauh hungh nor, se mv nangc longx nyei mienh. Liuz nor mv dauh hungh ninh hoqc duqv mv longx nyei jauv liuz ninh daaih njaaux ninh nyei dorn. Mv dauh hungh nor ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Ninh hnamv haic ninh nyei dorn. Ninh oix njaaux yietc zungv longx nyei ninh hoqc duqv nyei daaih mbuox ninh nyei dorn. Mv baac liuz nor maaih hnoi ninh njaaux nyungc njaaux nyungc dorngc bun ninh nyei dorn. Liuz nor, mv dauh dorn ninh haiz qiex jiez haic ninh nyei die oc, weic zuqc ninh nyei die njaaux dorngc bun ninh, liuz ninh zoux dorngc, liuz ninh haiz ninh zorqv ninh nyei die, zorqv ninh nyei die se wuov dauh hungh oc, zorqv mingh wuonx loh mingh. Yiem naaiv norm qangx nor, ninh nyei dorn mv gaengh maaih fu'jueiv. Liuz nor ninh mv hiuv duqv ninh nyei die nyei hnamv bun taux ninh se hnangv haaix nor. Liuz ninh gengh haiz ninh nyei die njaaux dorngc nor ninh gengh haiz hnangv mbuo gorngv haiz mv henh weic zuqc zoux dorngc. Liuz dorh ninh nyei die mingh bieqc loh nyei ziangh hoc nor, maaih norm hnoi ninh nyei, naaiv dauh dorn, ninh nyei auv duqv fu'jueiv oc. Liuz maaih i dauh ninh nyei baeng, ninh nyei baeng daaih mbuox ninh gorngv, ninh naaiv deix i dauh baeng ninh mbuo cuotv jienv za'eix, weic zuqc maaih i diuh fienx, maaih diuh fienx se ninh nyei wuov dauh hungh wuov oc, zuqc ninh nyei dorn wuonx yiem loh nor, nzuonx seix mi'aqv. Liuz aengx maaih wuov diuh nor se ninh nyei m'sieqv dorn njungx duqv dauh dorn. Wuov deix i dauh baeng ninh mbuo cuotv jienv za'eix gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc gorngv wuov diuh a'hneiv nyei ndaangc se ninh duqv dauh dorn ndaangc liuz, cingx gorngv ninh nyei die nzuonx seix mbuox wuov dauh, liuz wuov dauh dorn, liuz taux ninh mbuo naaiv deix i dauh baeng mingh buangh wuov dauh dorn liuz, ninh mbuo gorngv naaiv dauh dorn ninh nyei auv njungx duqv dauh dorn bun ninh, ninh gengh a'hneiv gau. Liuz taux naaiv norm ziangh hoc nor ninh buatc ninh nyei hnamv bun taux ninh nyei gu'nguaaz. Liuz ninh aengx jangx taux ninh zorqv ninh nyei die wuonx jienv wuov loh. Liuz nor ninh gorngv ninh oix hnamv bun wuov deix baeng mingh bungx ninh nyei die cuotv. Mv baac nor, liuz ninh ngam hnamv jienv, hnamv jienv oix mingh bungx ninh nyei die cuotv. Liuz mv baac wuov aengx nqaang wuov dauh baeng dorh mv longx nyei fienx mbuo gorngv ninh nyei die nzuonx seix mi'aqv. Liuz nor ninh gengh haiz, ninh gengh haiz korv-fiqv haic, ninh yaac haiz hnangv ninh zoux dorngc ninh nyei die ndo gau. Ninh ganh haiz ninh zoux dorngc ninh nyei die weic zuqc ninh mv gaengh bieqc hnyouv taux ninh nyei die nyei hnamv bun ninh. Ninh nyei die nor hnamv ninh haic, oix mbuox yietc zungv longx nyei bun ninh. Mv baac dorngc yietc nyungc zoux bun ninh nyei dorn zoux dorngc liuz ninh nyei dorn gengh qiex jiez haic ninh nyei die, liuz zorqv ninh nyei die mingh wuonx jienv. Liuz hiuv naaiv norm fienx mv longx liuz ninh haiz, o, mv maaih ziangh hoc daaux nqaang mi'aqv, mv haih zoux longx bun ninh nyei die. Liuz jiex naaiv norm gouv, yie jangx taux wuov yietc kang Ging-Sou, yiem wuov E^fe^so 6 zaang 1 yiemc mingh taux 3, 4 yiemc, gorngv taux die njaaux, zoux die nyei mienh maiv dungx cuov meih nyei fu'jueiv qiex jiez, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz. Li haiz sekv mingh internet donx nyei fai? Li dinh nyei fai? Li, li haiz sekv deix. Internet liuz lorqc. Li aengx borqv jienv deix, yie mbuo hnangv haaix meih aqv, jangx aav lamh dorngx wuov. E^fe^so. E^fe^so, yie gorngv jiex liuz naaiv norm gouv yie jangx taux Ziouv nyei waac yiem wuov E^fe^so gorngv taux fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac, liuz diex maac yaac maiv dungx zoux bun wuov fu'jueiv qiex jiez. Yie jangx duqv naaiv, jiex naaiv norm gouv liuz nor, buatc taux bun yie ganh oc, gengh haiz longx haic. Jiex naaiv norm gouv bun yie jangx taux Ziouv nyei waac hnangv naaic nor. Yie nyei gouv tov nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh Li. Naaiv norm gouv bun yie ganh hnamv duqv yietc joux waac se, mbuo maiv seix ziec nor mbuo maiv hiuv. Mbuo maiv seix ziec gorngv mbuo benx maa fai benx die benx die nor, mbuo maiv hiuv gorngv mbuo nyei hnamv bun fu'jueiv ndongc haaix nyei camv. Hnangv naaic bun yie ganh hnamv taux naaiv. Liuz laengz zingh Li benx bun jienv Ging-Sou, Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo. Zuqc tongx nimc diex maac. Ok. Laengz zingh Li nyei gouv camv oc. Aengx mbuo aengx maaih yietc norm gouv se Kaeqv Fuqv Fin-Saeng daaih gorngv taux bun mbuo muangx. Gorngv mienh gox gorngv gouv naaiv ih muonz naaiv daaih zeiz mbeix oc. Mienh gox mienh gorngv gouv fu'jueiv muangx. Zien-zien nor, jiex daaih nor leiz-baaix gorngv cuotv baac dienx taaih yie mbuo caangh laangh gorngv, heuc ndau wuov Kaeqv Fuqv oix zuqc gorngv diuh gouv biaa buonc se fin nyei gouv naaiv yie. Yie gorngv yie haaix nor maaih gouv gorngv, yie mv maaih gouv gorngv, kungx maaih gong zoux hnangv, maiv gouv gorngv nyei. Gong nor camv nyei lorqc, gouv nor mv nangc maaih. Liuz nor yie naaic nyei janx-hlaax nziaauc doic, ninh yiem wuov Italy oc, ninh yiem Italy nyei naaic gaax, weic zuqc ninh, yie mbuo caux gorngv waac nor, yiem wuov Italy nor, yie naaic gaax ninh, yiem Italy naaic maaih haaix nyungc gouv dongh mbuo gorngv wuov, dongh yie ih muonz yie gorngv, norm leiz-baaix yie oix gorngv gouv nor, ninh gorngv, yie mbuo mv maaih gouv niaa. Ninh gorngv, mingh heuc ninh fungx, mbuo fungx diuh gouv daaih bun yie maah. Ninh a'hnoi ninh fungx diuh gouv daaih bun yie. Naaiv se Italy nyei gouv, ninh mv baac muangx hnangv Janx-Taiv gouv nor, fai hnangv deix mbuo mienh nyei gouv nor, se muangx gaax maah. Ninh gorngv maaih i dauh, maaih i dauh ong, maaih i dauh ong, maaih dauh nor se dongh wuov butv-zoih mienh, butv-zoih mbuo baeqc hnyouv jieqv. Liuz nor maaih dauh nor se benx mv zeiz butv-zoih mienh, mv dauh ong se ong-ngorqv fai ong-hungx, hungx haic, zunc mv nangc zaic mienh, gorngv waac mv nangc hingh mienh, mv ndongc wuov dauh guai. Liuz nor guai daaih hnyouv jieqv daaih ninh zoux saeng-eix, ninh mbuo i dauh zuqc zoux saeng-eix lorqc. Ninh mbuo i dauh zuqc zoux saeng-eix mienh nor hnyouv jieqv, guai daaih hnyouv jieqv wuov dauh nor, ninh zoux saeng-eix nor ninh za'gengh hnyouv jieqv haic, ninh pienx mienh camv nyei, ninh nor ninh za'gengh maaih nyaanh butv-zoih camv. Ninh nor wuov dauh, nor wuov dauh nor, ninh haaix zanc daaih wuov dauh nor benx hungx wuov dauh. Ninh nor caux ninh yaac nduov jienv zoux saeng-eix, zoux liuz saeng-eix nor, wuov dauh ninh zuqc wuov dauh nduov nzengc. Ninh nor zoux naaiv butv-zoih, zoux mingh zoux daaih nor qiemx zaeqv. Ninh nor butv-zoih dongh hungx dauh qiemx zuqc nduov wuov, dongh ndau guai fai hnyouv jieqv wuov dauh nyei zaeqv camv nyei. Ninh nor, mbuo naaiv zoux gorngv saeng-eix fai nor, wuov dauh butv-zoih mbuo naaic qiemx zaeqv camv haaix nor zoux haaix nor zoux naaic. Naaiv se ndau wuov, wuov dauh hnyouv jieqv wuov dauh oc, hnyouv jieqv wuov dauh, butv-zoih mbuo hnyouv jieqv wuov dauh se mbuox gorngv, O, yie hnangv daaih meih maiv nyaanh jauv zaeqv yie, meih nyaanh, meih mv haih jauv nyei zaeqv sung. Ninh nor meih maaih dauh sieqv zeiz nyei fai? Ninh hngongx mv baac ninh maaih dauh sieqv nzueic nyei. Ninh sieqv nzueic haic. Ninh gorngv, Ei, yie hnamv daaih meih naaiv daaih mv haih maaih nyaanh jauv nyei zaeqv aqv. Ninh nor meih oix zuqc bun meih sieqv caux yie dorng jaa, yie guangc nzengc meih zaeqv. Ninh nor meih zaeqv yie bun sung nzengc aqv, liuz yie aengx bun deix nyaanh meih. Ninh nor heuc meih, ninh nor meih gunv binc nungc deix nyaanh aqv, yungz meih nyei maengc nor meih sieqv caux yie dorng jaa nor longx aqv. Ninh sieqv gorngv, O, ninh die caux ninh sieqv gorngv, Dauh janx naaic hnyouv jieqv ga'naaic, yie hnangv nor caux ninh dorng jaa, ninh yaac gox naaic, yie hnangv nor caux ninh dorng jaa duqv, ninh mv oix dorng jaa, ninh mv oix caux janx dorng jaa. Ninh gorngv, ninh die gorngv, Se gorngv meih mv dorng jaa caux ninh, mbuo daaih qiemx zaeqv yietc liuz nyei ndau wuov nyaanh mbuo heuc ga'naaiv, nyaanh ndorqc mbieqv mbuo mienh waac heuc ga'naaiv bei, nyaanh leic, nyaanh leic camv jienv faaux, camv jienv faaux, zaeqv jaa hlo jienv mingh. Hnangv nor zoux nor, ninh sieqv za'gengh mv oix dorng jaa caux dauh janx hnyouv jieqv butv-zoih mbuo naaic. Ninh nor dauh janx butv-zoih mbuo gorngv, Mbuo gorngv yie hnyouv jieqv mv baac yie hnyouv maiv waaic lorqc. Se mangc gaax maah, se mangc gaax ndau wuov, yie maaih i norm la'bieiv-mbuoqc, maaih yietc mbuoqc naaic, maaih mbuoqc naaiv baeqc la'bieiv-baeqc, maaih mbuoqc maaih norm la'bieiv-jieqv. Ninh gorngv, Se gorngv meih zorqv duqv la'bieiv-baeqc wuov norm nor, meih mv zuqc, meih zorqv duqv la'bieiv-baeqc nor meih mv zuqc caux yie dorng jaa. Se gorngv meih zorqv duqv la'bieiv-jieqv nor meih oix zuqc caux yie dorng jaa. Hnangv nor, yie bun meih ganh ginv, bun mv zuqc bun meih die aapv meih, meih ganh ginv aqv. Mv daaih janx hnyouv jieqv ninh ziouc bieqc biauv mingh zorqv ndau wuov i norm, zorqv ndau wuov la'bieiv-jieqv, i norm la'bieiv-jieqv nyei dapv jienv i norm mbuoqc. Liuz naaiv ndongc dangh sieqv dorn, dangh sieqv ciepv mangc buatc ninh, o, ninh zorqv i norm la'bieiv-jieqv dapv jienv i norm mbuoqc naaic. Zorqv haaix norm mbuoqc la'bieiv-jieqv nyei daaih bun ninh zorqv, nor hengx nyei cuotv daaih bun ninh zorqv. Cuotv daaih ndau gaengh ndaangc, bun ninh zorqv. Se gorngv meih zorqv duqv la'bieiv-jieqv naaic, maaih zuqc caux yie dorng jaa. Zorqv duqv la'bieiv-baeqc nor se, o, meih mv zuqc caux yie dorng jaa, meih zaiv yaac ndutv nzengc. Liuz meih mv zuqc caux yie dorng jaa. Dauh sieqv gorngv, meih fiev jienv naaiv oix deix mangc gaax. Dauh sieqv gorngv, dauh sieqv ziouc hnamv ninh gorngv, o, hnangv nor zoux laeh. Ninh gorngv, daic yie hnangv mv oix zorqv, zorqv haaix nor zorqv duqv la'bieiv-jieqv daaih caux ninh dorng jaa ziangx. Naaiv da'yietv, hnangv nor zorqv ninh daaih zuqc caux dauh janx dorng jaa ziangx biangh mv ndutv. Ninh hnangv nor zoux. Naaiv ninh gorngv, ninh daaih hiuv duqv deix i norm mbuoqc deix la'bieiv-jieqv. Ninh gorngv, se gorngv ninh da'nyeic nor ninh gorngv, yie mingh zorqv deix i norm mbuoqc daaih koi nqoi daaih buatc i norm cuotv la'bieiv-jieqv bun ninh mangc. Hnangv gorngv zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyouv naaic mv zingx, zoux ninh hnyouv naaic waaic, zoux ninh hnyouv naaic heuc jieqv mienh. Hnangv nor zoux bun ninh, daaih ninh qiex jiez daaih naaiv ga'yietc fatv aqv. Zoux bun ninh qiex jiez daaih naaiv ga'yietc fatv naaiv, ninh aengx mv caux mbuo dorng jaa, liuz aengx aapv mbuo nyei jauv zaeqv la'haaix naaiv fai hoic mbuo gengh kouv aqv. Hnangv nor zoux ni, die mbuo yaac kouv, qiemx jienv zaeqv naaiv. Ninh gorngv da'faam nyungc, ninh gorngv, da'faam nyungc ninh gorngv, Ei, mbuo daaih cuotv seix daaih, daaih zuqc caux ninh dorng jaa fai, daaih la'guaih hengx nor la'bieiv-jieqv daaih, yietv koi benx la'bieiv-jieqv nor caux jienv ninh dorng jaa. Ninh nor bun domh mienh nyei zaeqv ndutv, mbuo daaih nor diev jienv caux ninh dorng jaa duqv fai? Ninh hnamv, ninh hnamv, lorz mv baac jauv cuotv aqv. Mv haih hnangv nor zoux aqv. Naaiv ninh ziouc hnamv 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 nor, ninh ziouc hnangv nor se la'guaih hengx norm mbuoqc daaih, hengx norm yietv mbuoqc daaih. Ninh yietv koi, ninh yietv koi nor ninh zorqv norm la'bieiv, zorqv norm la'bieiv nor ninh yietv zoux ndortv ga'ndiev, ndau biomv daaih ndortv ga'ndiev wuom mi'aqv. Ndortv la'bieiv-jieqv ndortv ga'ndiev wuom mi'aqv. Nor ninh mbuoqc hnangv, la'bieiv ndortv ga'ndiev wuom mi'aqv, lorz mv buatc mi'aqv. Naaiv ninh ziouc gorngv, O, mbuox daaih janx buoz-zoih mbuov gorngv janx heuc zieqv, se gorngv meih koi meih norm la'bieiv daaih yie mv gaengh duqv zorqv wuov. Se gorngv norm benx la'bieiv-jieqv nor, yie benx yie zorqv norm benx la'bieiv-baeqc. Se gorngv meih koi norm benx la'bieiv-baeqc, yie zorqv norm benx la'bieiv-jieqv. Ninh gorngv, wuov dauh janx buoz-zoih mbuov, janx heuc zieqv, ninh hiuv ziangx, ninh daaih suei ziangx, ninh daaih suei ziangx nzunc naaiv, wuov norm mbuoqc naaiv benx la'bieiv-jieqv nor. Wuov dauh janx ou yaac mv zorqv, ninh ganh zorqv da'yietv koi daaih, zorqv la'bieiv-jieqv daaih don jienv. Ni, norm la'bieiv-jieqv dongh janx ndortv wuom wuov norm naaic, yie zorqv duqv norm naaic la'bieiv-baeqc ndortv wuom mingh ni, benx la'bieiv-baeqc nor maah. Zoux gau dauh janx ong zunc naaic suei mi'aqv. Janx ong zunc naaic suei mingh, zaeqv yaac ndutv, yaac mv zuqc caux dauh janx diev dorng jaa. Naaiv yietc nyungc yie buatc ninh i naaic gaax nyei janx doic, mv nyungc mv gouv hnangv nor njaaux mbuo. Ninh gorngv, dongh mbuo lorz mv buatc jauv cuotv nyei ziangh hoc, mv nungx beqv, mbuo manc-manc, mbuo manc-manc hnyouv laangh deix hnyouv namx deix daux gaux caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv cuotv. Naaiv Tin-Hungh haih bun cong-mengh bun mbuo maaih jauv cuotv. Hnangv dauh sieqv nor, za'gengh maiv jauv cuotv aqv. Mv baac taux ziangh hoc ca'bouc zorqv la'bieiv bungx ndortv mingh, ndortv mingh, dongh mbuo mingh, ziux duqv gorngv la'bieiv-jieqv mv baac haih benx la'bieiv-baeqc mingh. Zoux bun ninh mv zuqc dorng jaa yaac, ninh qiemx zaeqv yaac ndutv. Naaiv se benx nyungc naaiv njaaux taux mbuo nyei, maaih hnyouv sic la'haaix naaiv se mv nungx kouv, mv nungx nzauh mbu'ziex, manc-manc maaih jauv cuotv nyei. Mv diuh gouv se dorng nzengc mbuo naaiv oc naaiv aac. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Norm gouv za'gengh njaaux, njaaux mbuo camv nyei, njaaux mbuo camv nyei. Mbuo zuqc, mbuo nyei maengc nor mbuo zuqc lorz taux buatc naaiv norm la'bieiv-baeqc yiem mbuo nyei maengc hnangv naaic fai, fin-saeng? Ok, laengz zingh i norm gouv dorh daaih bun mbuo muangx, juangc jienv muangx yaac njaaux jienv mbuo. Aengx tov gorngv jiu tong taux deix mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx caux mbuo yiem naaiv. Mienh muoz-doic bieqc daaih nor muangx nor tengx chia sẻ fai jatv mbu'njiu jatv buoz-ndoqv nyei bun duqv nyei fai mbuox deix yie mbuo duqv nyei gorngv mbuox yiem haaix, mbuox maaih deix haaix nyungc oix gorngv jiu tong fai mbuox deix yie mbuo daux gaux fai gunv mborqv daaih oc. Yie mbuo mangc jienv nyei, yaac tengx daux gaux weic jienv nyei. Hnangv naaiv, aengx taux norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Ih norm hlaax se mbuo nyei houx-dauh oc, yiem norm hlaax. Ih hnoi se nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix yiem norm hlaax. mbuo nyei houx-dauh maiv dungx bungx waac-maux fai fin-saeng orqc? Maiv dungx bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic. Tov zuiz ziangh hoc bun Guix Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz juangc jienv muangx oc. Tov zuiz oc. Ov, dorc naaic aac. Yie tov, jang yie haiz liuz, yie tov gorngv diqv dien. Jang yie haiz liuz fin-saeng gorngv norm gouv liuz nor, yie jangx taux maaih yietc kang Ging-Sou gengh tengx duqv yie camv gau orqc. Ninh doix nzengc naaiv norm gouv yiem wuov Gorngv Seix Zaangc da'8 zaang da'6 yiemc orqc. Ninh gorngv hnangv naaiv, weic zuqc nyungc-nyungc sic maaih horpc nyei ziangh hoc caux horpc nyei za'eix, maiv gunv mienh nyei kouv naanc ngatv jienv ninh mbuo. Maaih ziangh hoc nor yie hnangv doix mbuo buangh zuqc ga'hnyouv nyei sic nor, jangx taux naaiv kang Ging-Sou nor gengh tengx duqv hnyouv qaqv mbuo gau, Ziouv tengx qaqv nor yie, jang fin-saeng gorngv liuz nor yie jangx taux hnyouv Ging-Sou nor, yie oix gorngv deix hnangv naaiv oc. Laengz zingh liuz oc, liuz doqc, meih doqc mangc gaax, meih ih zanc meih koi jienv fai? Koi jienv doqc. Gorngv, weic zuqc nyungc-nyungc sic maaih horpc nyei ziangh hoc caux horpc nyei za'eix, maiv gunv mienh nyei kouv naanc ngatv jienv ninh mbuo. Zeiz, doix nzengc mv diuh gouv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh liuz oc, laengz zingh camv. Fuqv fin-saeng aac, tov zorqv nyei wuov PowerPoint faaux oc. Ok. Aengx yietc nzunc oc, tov zorqv yie, Fuqv fin-saeng caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Nor korv-fiqv haic ih muonz nor mbuo mv maaih wuov wuonh doz fin-saeng caux jienv wuonh sen caux jienv bieqc oc, mv baac mbuo corc maaih i biei dauh nyei duqv gapv zunv yiem naaiv dienx taaih cuotv weic jiu tong, weic dorh Ziouv nyei waac laanh orn laanh nyei sienx fim oc. Hnangv naaic nor, mbuo ndaangc wuov norm buoqc zaangc fai i norm buoqc zaangc jiex daaih nor oc, liuz mbuo duqv maaih yaac fuqv fin-saeng caux jienv wuonh fin, zanh fin fin-saeng oc, duqv njaaux taux gorngv naaiv haaix nor ginv cai-doix oc. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ih muonz yie juangc jienv yietc zungv mbuo hoqc Ziouv nyei waac yiem wuov Yaagorpc Sou oc. Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 mingh taux 17 yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo haih koi daaih caux jienv mangc jienv mingh oc. Se gorngv mbuo mv maaih nor, yaac tov mbuo muangx jienv yie doqc Ziouv nyei waac. Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 mingh taux 17 yiemc oc. Gorngv naaiv deix waac nyei mienh, muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, Ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh aengx mitc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orv haic. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh zoux, ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, ninh yaac mv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo hoqc Ziouv nyei waac oc. O ceng haic yie mbuo lungh zaangc Diex, meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh, meih puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Ziouv, ih zanc mbuo oix juangc jienv hoqc meih nyei waac yiem naaiv Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 mingh taux 17 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv Ziouv nyei waac, gorngv duqv cing, gorngv duqv coqv, haih gorngv duqv mengh, bun yie mv pien mv pioux Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh koi nqoi muangx nyei mienh nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nqorngv-famv, bun ninh mbuo muangx haih muangx duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, liuz bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh hoc Hoqc Ziouv nyei waac bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv meih. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ih muonz mbuo oix juangc jienv gorngv taux yietc norm hoc dauh gorngv, ginv maiv guei baamh gen oc. Liuz aqv, mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov Yaagorpc Sou 4 zaang 13 mingh taux 17 yiemc oc. Liuz ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei se maaih i ginc bun mbuo hungh hec jangx gorngv taux da'yietv, weic haaix diuc mbuo mv ginv guei baamh gen se weic zuqc mbuo nyei maengc nangv. Liuz aqv, da'nyeic daaih, mbuo mv ginv baamh gen se weic mbuo oix bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc jienv da'yietv ginc mingh gorngv taux weic zuqc mbuo nyei maengc nangv, liuz mbuo mv ginv guei baamh gen oc. Yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh oc. Maaih deix mienh gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx saeng-eix duqv leiz. Weic haaix diuc Yaagorpc gorngv taux naaiv deix mienh gorngv nyei waac? Dongh naaiv deix mienh gorngv nyei waac naaiv se gorngv taux mienh zoux haaix nyungc gong nor, oix zuqc liepc ziangx yietc nyeic fai aqv maaih za'eix nyei. Mangc gaax ih hnoi fai njang hnoi fai aqv mv hnyangx wuov hnyangx yie oix zuqc zoux haaix nyungc fai aqv, zoux haaix nyungc gong oc. Nyungc zeiv se hnangv naaiv oc. Se gorngv haaix dauh mbuo zoux lingh fai zoux ndeic nyei mienh, weic haaix diuc mbuo zuangx mbiauh? Weic zuqc mbuo sienx dingc gorngv taux hnoi fai maaih norm hnoi oc, mbuo oix duqv siou mbiauh. Hnangv naaic mbuo cingx zuangx mbiauh oc. Mbuo yaac buatc Gong-Zoh fai Baulo ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nor, ndaangc ninh mbuo mingh norm dorngx nor, ninh mbuo daaih maaih jienv za'eix fai maaih jienv yietc nyeic nyei oc. Yietv mingh norm dorngx nor, ninh mbuo daaih maaih ziangx hnoi-nyieqc oc. Hnangv naaic Baulo gorngv, hnangv Baulo gorngv oc, yiem wuov Gong-Zoh Sou 18 zaang 21 yiemc, Baulo gorngv, Se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix, yie aengx daaih nzunc meih mbuo naaiv. Caux yiem jienv Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 19 yiemc, Baulo gorngv, Mv baac se gorngv ei Ziouv nyei za'eix, maiv lauh yie taux meih mbuo naaic aqv. Mbuo buatc doix-ngaanc naaiv deix mienh gorngv nyei waac oc. Mbuo buatc duqv mengh gau, Baulo gorngv, Se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix, yie aengx daaih nzunc meih mbuo naaiv. Gong-Zoh mbuo liepc daaih nyei za'eix nor, ninh mbuo bangc kaux Ziouv, ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei ninh mbuo nyei za'eix. Bun cing gorngv ninh mbuo liepc daaih nyei za'eix mv baac ninh mbuo bangc kaux ninh mbuo ganh. Laaic duqv gorngv ninh mbuo liepc daaih nyei za'eix naaic, ndongc haaix mv daaih oix zoux duqv mingh nyei, liuz aqv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei laaic wangc nyei. Bun cing gorngv ninh mbuo daav cuotv nyei za'eix ziex ziex nyungc dongh ninh mbuo oix zoux nyei naaic hnangv doix mingh zoux za'eix naaic oc. Yaac maaih leiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux duqv naaic se bangc ninh mbuo ganh. Weic ganh nyei, weic ganh maaih banh zeic oc, mv zeiz ninh mbuo bangc kaux Ziouv. Ganh daav cuotv daaih nyei za'eix liuz aqv ganh zoux, maiv daux gaux lorz Ziouv nyei za'eix, maiv bangc Singx Lingh dorh ninh mbuo. Yietv zoux duqv ziangx haaix nyungc gong nor, dongh wuov ninh mbuo daav cuotv daaih nyei za'eix nor, ninh mbuo naaiv haaix, ninh mbuo ceng ganh, zoux bun ganh nyei mba'zorng hlo fai aqv ganh haiz maaih mengh dauh weic zuqc ninh mbuo zoux duqv ninh mbuo liepc jiez daaih nyei oc. Mv baac Yaagorpc gorngv, Gorngv naaiv deix nyei mienh aac, muangx yie maah! Meih mbuo gorngv hnangv naaic se benx ceng-hlo bungx waac-maux. Yaagorpc gorngv, Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yiem wuov 14 yiemc oc. Mouz dauh mienh zungv maiv hiuv duqv ganh nyei maengc yiem njiec nqa'haav hingv, yaac maiv hiuv duqv yiem njiec nqa'haav nyei sic oix hnangv haaix nor cuotv. Mbuo Giduc mienh, mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic ndaauv haic, corc maaih ziangh hoc zoux mv nyungc zoux wuov nyungc fai aqv. Lunx nyei ziangh hoc mbuo mv bun Ziouv longc, mbuo mv oix fu-sux Ziouv, laaic duqv gorngv taux gox nyei ziangh hoc fai mbuo zuqc maaih ziangh hoc ndaauv nyei fu-sux Ziouv oc. Fai aqv, mbenc jienv liepc fai daav cuotv daaih nyei za'eix liepc jienv gorngv, oix mingh naaiv mingh wuov, maaic qaqv zoux mv nyungc zoux nyungc, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv haaix zanc mbuo nzuonx seix. Haaix zanc mbuo nyei maengc liuz, mbuo mouz dauh mienh kungx hiuv duqv ganh cuotv seix nyei hnoi hnangv, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ganh nzuonx seix nyei hnoi oc. Mouz dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev hnangv naaic oc. Weic hnangv naaic Yaagorpc cingx gorngv, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor cuotv dangh aengx mitc mi'aqv. Za'gengh zien gau oc. Yaagorpc gorngv, meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei maengc oc, baamh mienh nyei maengc cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mbuo nyei mienh maengc nor, hnangv gau oc, maiv gunv mbuo ziangh duqv 70, 80 fai aqv 100 hnyangx nyei zeiz. Mbuo baamh mienh fungx gorngv naaic benx maengc ndaauv haic aqv, ziangh duqv maanc fuix aqv. Mv baac naaic se yiem mbuo baamh mienh ganh nyei m'zing mangc. Mv baac yiem Ziouv nyei m'zing mangc nor, benx hnangv diqv dien mouc hnangv. Naaiv se benx Ziouv nyei m'zing mangc oc, cuotv dangh aengx mitc mi'aqv. Mbuo buatc yiem 2 Bide Sou 3 zaang 8 yiemc, Bide gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Weic hnangv naaic oc, mbuo buatc naaic cuotv daaih, mbuo nyei maengc oc, cuotv daaih mv lauh ziouc aengx jiex mi'aqv. Mouc naaic yaac fih hnangv hnangv naaic. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mv hnoi ziangh mv baac liemh maiv hiuv duqv njang hnoi hnangv haaix. Se gorngv njang hnoi hnangv haaix mbuo daaih mv hiuv mi'aqv. Wuov nyungc njiec nqa'haav hingv nyei sic mbuo zungv gauh mv hiuv aqv. Ei Ziouv mangc yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Hnangv naaic mbuo ganh dorh mbuo nyei maengc daaih beiv mangc gaax, nziex mbuo ziangh duqv buon baav ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo ziangh duqv ndaauv, mbuo nyei maengc laaic ndaauv haic. Mbuo mv dungx hnamv dorngc gorngv fai aqv, mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic ziangh duqv maanc fuix aqv, maengc ndaauv haic aqv, 70-80 hnyangx naaic ndaauv haic aqv. Mv baac yiem Ziouv nyei m'zing mangc nor, hnangv gau orqc, hnangv diqv dien mouc nor cuotv dangh aengx mitc aqv. Weic hnangv naaic orqc, mbuo oix zuqc zoux yietc zungv mbuo oix zoux nyei siepv-siepv nyei, fai mbuo oix zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv fai fu-sux Ziouv orqc, leih jeiv mbuo sienx Giduc nyei mienh. Maiv gunv lunx fai gox yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc tov Ziouv tengx mbuo, dorh njaaux mbuo. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo zuqc bangc kaux Ziouv, mv zeiz bangc kaux ganh. Mv dungx ceng-hlo, mv dungx bungx waac-maux gorngv, yie ganh maaih banh zeic zoux duqv nyungc, zoux duqv nyungc oc. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic mbuo mv oix ginv baamh gen fai mv guei baamh gen, weic zuqc mbuo nyei maengc nangv haic. Gamh nziex mbuo haih piatv duqv yietc liuz nyei maengc oc, fai piatv ziangh hoc fu-sux Ziouv. Mv baac mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Naaiv se da'nyeic ginc yiem wuov 15 mingh taux 17 yiemc oc. Yaagorpc gorngv, Meih mbuo horpc zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Naaiv ninh gorngv duqv mengh gau, maiv dungx zoux maux laaic duqv gorngv ganh zoux duqv mv nyungc, duqv wuov nyungc, mv baac daaux nzuonx oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Yaagorpc gorngv, Meih hiuv duqv nyei saah? Meih mbuo gorngv, Ih hnoi fai njang hnoi yie oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx se eix duqv leiz. Mv baac se gorngv maiv zeiz Ziouv nyei za'eix, meih mbuo mv haih zoux. Weic haaix diuc mv haih zoux? Se gorngv Ziouv maiv bun maengc mbuo ziangh, maiv bun qiex mbuo tauv nor, mbuo daic mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo naaiv haaix nor haih zoux duqv mbuo liepc daaih nyei za'eix fai mbuo hnamv cuotv nyei sic? Mbuo mv haih orqc, mbuo mv haih, mbuo zoux mv duqv. Weic zuqc se gorngv Ziouv mv bun maengc mbuo ziangh, mv bun qiex mbuo tauv, mbuo daic mi'aqv. zoux mv duqv lorqc. Hnangv naaic, mv dungx bungx waac-maux, mv dungx ceng-hlo. Weic haaix diuc benx ceng-hlo bungx waac-maux? Weic haaix diuc gorngv ganh zoux duqv ganh liepc jiez daaih nyei za'eix naaic benx ceng-hlo bungx waac-maux? Weic zuqc yiem ninh mbuo zoux nyei yietc zungv sic naaic mv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, maiv hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, yaac maiv hiuv duqv taaih Ziouv weih hlo, mv hiuv duqv bouh Ziouv nyei mengh faaux hlang, mv baac taaih ganh, taaih ganh hlo, ceng ganh maaih banh zeic, maaih za'eix, haih hnamv duqv cuotv ziex nyungc oix zoux nyei. Naaic se dorngc oc. Mbuo buatc Baulo nyei nyungc zeiv nyei fai? Baulo nor ninh ganh benx yietc dauh gong-zoh mienh, doqc sou hlang nyei mienh, yaac benx Ziouv Yesu nyei gong-zoh oc. Mv baac ninh ganh zatv ninh ganh njiec, taaih Tin-Hungh faaux. Maiv gunv ninh zoux duqv ziex ziex nyungc gong fu-sux Ziouv, mv baac ninh gorngv yiem wuov Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc oc, ninh gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Naaiv maaih leiz gorngv, Baulo zoux duqv nyei naaic mv zeiz ninh ganh nyei banh zeic, mv baac ninh bangc taux Ziouv, Ziouv bun qaqv ninh, ninh cingx haih zoux duqv oc. Hnangv naaic ninh taaih Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv weih hlo oc. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh maaih cong-mengh daav duqv cuotv ziex nyungc za'eix daaih liuz, yaac ganh zoux duqv ei naaic mingh, fai zoux duqv nyungc-nyungc dongh wuov ei ninh daav cuotv nyei za'eix oc. Mv baac setv mueiz mv dungx ceng ganh, maiv dungx bungx waac-maux. Se gorngv hnangv naaic zoux nor, mbuo caangv Ziouv nyei njang-laangc mi'aqv. Haaix dauh caangv Ziouv nyei njang-laangc nor, wuov dauh baamz zuiz caux Ziouv. Zoux naaiv nyungc sic fai bungx waac-maux nyei mienh naaic, Yaagorpc gorngv, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orv haic, se gorngv wuov ceng-hlo bungx waac-maux oc. Naaic se benx orv haic nyei sic oc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Yaagorpc aengx gorngv taux haaix dauh hiuv duqv ninh zoux, ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Naaiv se benx yietc nyungc siang nyei njaaux oc. Yietc gau nor mbuo kungx haiz gorngv, se gorngv mbuo mingh zoux dorngc nyei sic, mbuo baamz zuiz. Mv baac Yaagorpc fai Ziouv nyei waac oc, doix-ngaanc naaic, se gorngv meih mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc longx bun mienh oc, zoux haaix nyungc haih tengx duqv mienh, mbuo mv zoux, naaic yaac benx zuiz oc. Hnangv naaic, naaiv se benx mbuoqc horngh nyei njaaux, benx yiem Ziouv daaih nyei njaaux. Bouh tong nyei naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih hnamv duqv cuotv daaih naaiv nyungc njaaux oc. Maiv maaih haaix dauh haih hnamv duqv cuotv naaiv nyungc jauv naaiv. Mv maaih haaix dauh hnamv duqv cuotv oc. Kungx yiem Ziouv ganh hnangv. Ging-Sou waac naaic, mv daan kungx benx kuv waac hnangv, mv baac benx zien leiz, weic zuqc benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh nyei waac. Hnangv naaic, Ging-Sou naaic se benx zien leiz. Weic hnangv naaic, Ziouv njaaux nyei waac cingx benx zien leiz, benx mbuoqc horngh nyei njaaux, benx mbuo baamh mienh hnamv zaaic nyei njaaux. Zuiz naaic yietc gau nor mbuo hnamv taux gorngv zoux waaic nyei sic hnangv, zoux mv benx nyei sic hnangv cingx dorngc orqc, cingx baamz zuiz. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv haaix dauh hiuv duqv fai mbuo buatc haaix nyungc kuv sic yaac mv zoux nor, wuov dauh baamz zuiz. Nyungc zeiv orqc, nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei laangz zaangc mienh, fai aqv mbuo nyei muoz-doic dongh nitv fatv mbuo wuov, buatc ninh mbuo ndortv naanc, buatc ninh mbuo horpc zuqc tengx, mv baac mbuo mv tengx, fai hnangv mbuo maaih nyanc hopv faaux fai zengc, mv baac mbuo corc mv bun ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo bun deix nyanc hopv fai mingh tengx deix gong ninh mbuo naaic, longx haic bun taux ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo, mv baac mbuo mv zoux. Naaic mbuo yaac dorngc ninh mbuo, mbuo yaac dorngc Ziouv, mbuo baamz zuiz caux Ziouv orqc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zoux kuv sic tengx ninh mbuo nor, ninh mbuo duqv longx, mv baac mbuo mv zoux. Naaic yaac benx zuiz orqc. Hnangv naaic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv mbuo ginv maiv guei baamh gen, weic zuqc mbuo nyei maengc gengh nangv haic. Mbuo mv guei baamh gen nor se doix-ngaanc naaic se mbuo ginv tin-dorngh orqc, mbuo mv ginv baamh gen. Liuz mbuo ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc mbuo nyei maengc nangv haic. Se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Wuov nyungc weic haaix diuc mbuo mv zoux kuv sic, mv zoux longx bun mienh? Mbuo weic haaix diuc mbuo mv hinc mbuo nyei sienx fim yangh fai cuotv dongh wuov mbuo zoux nyei sic oc, benx kuv sic? Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nangv, mbuo zuqc lorz jangx zoux kuv sic. Yangh mbuo zoux nyei sic oc, bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Se gorngv mbuo duqv mienh ceng taaih mbuo yangh mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc gorngv, nyungc-nyungc yie maaih nyei, yie zoux duqv nyei, fai yietc zungv naaiv se benx Ziouv nyei hnangv. Yietc zungv naaic tov bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Hnangv naaic, ih muonz nyei waac naaic bun taux yie caux mbuo, fai bun taux mbuo Giduc nyei mienh aac, mienh lunx mienh aac, fai mienh muoz-doic aac, mbuo benx Giduc nyei mienh mi'aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic oc, mbuo bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc nyei fai? Mbuo mouz dauh mienh mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax oc. Lengc jeiv mbuo benx Giduc nyei mienh, mienh lunx mienh yaac zeiz, fai aqv, maaih hnyangx-jeiv nyei mienh yaac zeiz oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oix zuqc zaah mangc gaax. Oix zuqc zaah mangc gaax oc. Oix zuqc zaah mangc gaax, mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc nyei fai? Se gorngv ih muonz maaih maiv gaengh sienx nyei mienh caux jienv muangx dienx taaih nor, tov meih mbuo daaih caux jienv sienx Ziouv Yesu weic haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv naaic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, guei sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo hoqc hiuv yaac bun mbuo njaaux taux mbuo ih muonz. Ih muonz Ziouv nyei waac nor, taux yie ganh nor, za'gengh yie duqv seix jiex nzunc nyei. Yie ganh nor, maaih ziex nyungc nyei oix hnamv gorngv njang hnoi yie oix zoux haaix nyungc, dih norm hlaax yie oix maaih deix haaix nyungc, aengx maaih mbu'ziex hnyangx yie zuqc benx hnangv haaix nor. Maaih ziex nzunc hnamv jienv hnangv naaic. Liuz gorngv taux ninh taux ziangh hoc daaih ninh mv cuotv hnangv mbuo hnamv nor, mbuo haiz kouv nyei, mbuo haiz ndortv hnyouv, ziex nzunc hnangv naaic nyei. Weic zuqc mbuo kungx oix hnamv hnangv, oix maaih oix hnamv hnangv. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh, mv duqv bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei mbu'ndongx, yiem mbuo nyei hnamv. Ziex nzunc hnangv naaic bun yie ganh. Liuz bun yie hiuv gorngv maiv gunv gorngv mbuo ih hnoi njang hnoi fai haaix zanc, mbuo zuqc hnamv bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei mbu'ndongx, yaac tov Ziouv dorh mbuo nyungc-nyungc mv zeiz mbuo duqv liuz nyungc mbuo la'kuqv mingh, la'kuqv mi'aqv. Maaih ziex nzunc hnangv naaic nyei mbuo, mv baac haaix zanc mbuo kouv, mbuo maaih sic, maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo zuqc hnamv jienv gorngv nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh daaih, yaac Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, yaac aengx dorh jienv mbuo mingh. Liuz mbuo aengx zuiz mbuo nyei nyungc-nyungc, za'gengh nyungc-nyungc hnamv, mbuo nyungc-nyungc zoux bun Tin-Hungh dorh mbuo nor, mbuo haih maaih zipv ninh nyei baengh orn. Maiv gunv gorngv mbuo buangh jiex haaix nyungc hnangv naaic. Laengz zingh fin-saeng Li aac, Li ih muonz muangx mv yiemc Ging-Sou nor hnamv daaih, Li gorngv deix nyei, tov bun Li oc. O, laengz zingh dauh oc. Laengz zingh Ziouv, jiex liuz Ziouv nyei waac ih muonz nor, bun yie ganh hnamv taux a'jang muangx jienv mingh, yie yaac hnamv jienv mingh gorngv, yie ganh nor maaih hnangv, maaih mbaeqc camv nyei, yie ganh oix zoux nyei camv nyei. Mv baac aengx maaih yietc nyungc, yie hnamv taux se yie oix zuqc zaah, yie oix zuqc zaah mangc gaax, naaiv se yie nyei oix fai Ziouv nyei za'eix, Ziouv oix yie zoux fai yie ganh oix zoux hnangv. Liuz nor maaih yietc nyungc yie ganh hnamv nor, Hnangv jangx dorc gorngv mbuo nyei maaih nzunc baav mbuo faaux jienv mbuo nyei mbaeqc, mbuo oix zoux hnangv naaiv hnangv naaiv. Mv baac nor, taux ziangh hoc nor ninh mv duqv cuotv. Mv baac laengz zingh Ziouv, jiex naaic nor mbuo yaac aengx duqv hoqc hiuv gorngv, dongh ninh mv cuotv duqv oix mbuo nyei mbaeqc, mv baac Ziouv yaac aengx njaaux yie ganh nor, hnangv naaic nor mv horpc Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv aengx bun mbuo mingh ganh diuh jauv. Hnangv naaic liuz Ziouv aengx koi jauv bun hnangv mv doix mbuo nyei oix nor, jiex naaic mbuo nyei mbaeqc fai mbuo nyei oix liuz ninh mv duqv cuotv, liuz Ziouv aengx njaaux mbuo, bun mbuo duqv hiuv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv naaic se mv horpc Ziouv nyei eix. Liuz nor aengx maaih yietc diuh bun taux yie ganh se hnangv mbuo hiuv duqv Ziouv oix mbuo zoux nyei liuz haaix nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, Ziouv oix mbuo zoux nor, mbuo oix zuqc ei jienv ninh nyei waac njaaux mbuo, kuinx mbuo. Yie zipv duqv nyei se mbuo naaiv oc. Laengz zingh dorc. Laengz zingh Li. Ok, mbuo nyei ziangh hoc longx nyei ih muonz, doic ziangh hoc nyei. Fin-saeng maaih, Kaeqv fin-saeng maaih tipv deix nyei fai? Ok, laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov, fin-saeng dorh yiemc Ging-Sou daaih gorngv nor, gorngv mbuo nyei maengc za'gengh naaiv haic nor, za'gengh zeiz. Mbuo nyei maengc za'gengh naaiv haic yiem naaiv baamh gen. Mv lauh, mv haih ziangh duqv taux 100 hnyangx. Ziangh duqv 100 hnyangx mv baac mbuo maengc corc nangv nyei, mv baac mbuo ziangh mv taux 100 hnyangx. Gorngv taux mbuo nyei maengc nor, za'gengh yiem naaiv baamh gen za'gengh nangv haic. Aengx gorngv taux mbuo yietc liuz nyei maengc nor, zorqv daaih borqv, zorqv daaih haaix nor corc mangc nor, za'gengh yiem naaiv baamh gen nyei maengc za'gengh nangv haic. Yie hnamv daaih yie nyei maengc yiem naaiv baamh gen mv duqv maaih 10 hnyangx, yiem duqv taux mv taux mbei 10 hnyangx naaiv. Hnamv daaih mv maaih kaeqv fuqv yiem naaiv norm baamh gen yiem naaiv 10 hnyangx wuov ndaangc naaiv. Maengc za'gengh nangv haic hnangv Ging-Sou gorngv nor. Se gorngv doix Tin-Hungh ziangh hoc za'gengh nangv. Mv baac se dongh mbuo maengc nangv nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc nangv nyei, ziangh hoc zoqc nyei. Naaiv hnangv se gorngv nor mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc mbuo nyei maengc maaih zoqc maaih qiex tauv maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc. Yie hnamv daaih muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo mienh lunx mienh cuotv dienx taaih mv baac mienh gox mienh muangx camv nyei. Hnangv yie nor, maaih mienh gox mienh muangx camv nyei. Naaiv hnangv daaih yiemc Ging-Sou nor gorngv, yie gorngv daaih baqv zuqc mba'nziu haiz nyiemc deix dangh wuov, za'gengh gox, za'gengh maaih ziangh hoc yiem naaiv baamh gen se maiv ndaauv aqv, za'gengh nangv nyei. Naaiv mbuo horpc zuqc longc ziangh hoc zengc nyei. Naaiv nziex mienh gox mienh nor horpc zuqc jangx taux mienh lunx mienh, jangx taux mienh lunx mienh, fai mbuo ganh fun-faqv lorz haaix. Hnangv yie nor, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Naaiv yie jangx taux ndau wuov, naaiv hnyouv nor nzauh taux, naaiv yie nzauh taux jiu-baang, buatc jiu-baang nyei mienh lunx mienh zoqc njiec. Jiu-baang mv nangc maaih, naaiv wuov mienh lunx mienh dengv bieiv mingh wuov douh nor, cingx daaih haiz guonx hnyouv taux norm dorngx. Ninh nor nzengc-nzengc longc ziangh hoc camv nyei, jangx taux mienh lunx mienh. Ninh nor haih ceix mienh lunx mienh daaih benx yietc dauh ndau wuov, gorngv benx bieiv daaih dengv baeng jienv jiu-baang mingh ndaauv jienv mingh wuov douc. Naaiv se benx yietc norm mbaeqc haiz guaax hnyouv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv wuov naaiv, maaih mienh fiev nzaangc daaih camv nyei, ninh mbuo yaac heuc mbuo tengx daux gaux la'haaix nor, mbuo mangc gaax orqc, mbuo mangc gaax oc, mbuo mangc gaax, hnangv nor mbuo mangc gaax maaih haaix dauh fai, naaiv mbuo bungx cuotv orqc. Naaiv maaih dauh, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic deix ninh orqc, ninh benx nziaamv hlaang. Ninh gorngv m'nziex nyutc doqc ziangh hoc mbe, ninh gorngv, mbuo mungv naaic nyutc doqc haic oc, 100 degree faaux gu'nguaaic nor. Ninh naaiv ninh gorngv zoux bun ninh nziaamv hlaang, heuc deix daux gaux weic nor oc. Dauh dorc yiem haaix ndau fai ninh mbuo nyei mungv? Ninh yiem ndau wuov Meiv Guoqv oc, yiem, yie hnamv deix yiem, ninh yiem California nyei deix dorngx beiv. Ninh heuc mbuo heuc Amanda Pan orqc. Dangh tov guei sen fin-saeng tengx daux gaux orqc, jangx jienv dauh Amanda Pan. Ninh gorngv ninh benx nziaamv hlaang nyei baengc orqc. Liuz naaiv maaih nziaamv hlaang nyei jauv. Yaac maaih dauh Nadin dorc oc, ninh gorngv laengz zingh oc. Naaic, laengz zingh oc. Naaiv aac, naaiv a'hneiv duqv buangh mienh lunx mienh. Tov naaiv doqc gaax yie orv hopv haic. Dauh gorngv, a'hneiv duqv buangh mienh lunx mienh caux fin-saeng mbuo. Tov Ziouv ceix qaqv ceix cong-mengh bun taux yietc zungv oc. Laengz zingh oc dorc Nadine. Aengx Saux Maix, mv dauh heuc Saux Maix nor fai? Tov fin-saeng mbuo aengx daux gaux weic Liuz Ginv nor fai? Jaiv mun fai zaux mun fai laac? Ginv nyei zaux mun. Louc Ginv, Louc Ginv nyei zaux mun. Jangx jienv oc, daaih yietc dauh nor wuov, Saux Maix nor. Cun Waac Lauh Taa, ninh gorngv, Cun Waac, Cun Waac gorngv, Cun Waac, ninh gorngv, ninh gorngv, Li gorngv gouv kuv muangx haic oc, ninh gorngv. Gouv kuv muangx haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv. Daaih Li nyei gouv maiv lorqc, mv zeiz nyei gouv lorqc. Mv dauh gorx, dauh ninh fiev jiez zei nzaangc lorqc. Ninh gorngv ninh zorqv yietv yietc zungv fin-saeng lorqc. Ninh tov yietc zungv fin-saeng daux gaux bun ninh, bun ninh nyei dorn, gorngv duqv 6 hnyangx mv baac qaqv mv henv liuz aqv, mv nyanc duqv hnaangx fai orqc, nziex nyanc hnaangx mv henv fai orqc. Liuz aqv, lungh muonz zanc bueix nor, cuotv hanc camv. Hnangv naaic nor tov yietc zungv fin-saeng daux gaux weic ninh nyei dorn nor. Hnamv daaih yiem Janx-Zei lorqc, Janx-Zei guoqv lorqc. Fin-saeng guon jienv maaih oc. Nyei mbuox heuc hnyouv nor? Ninh nyei mbuox heuc Zoux Guoqv oc. Fin-saeng jangx jienv oc, fin-saeng jangx jienv. Mv dauh Amanda Paan ninh aengx fiev daaih gorngv, ninh gorngv mbuo mienh gorngv gouv maiv hnaangx zouv, maiv hiuv, maiv mbiaauc, maiv hiuv, maiv hiuv, gorngv gouv maiv hnaangx zouv fai oc. Gorngv gouv maiv hnaangx zouv, maiv hmeiv zouv, mv zeiz gorngv maiv hnaangx zouv. Laengz zingh ninh corc jangx duqv ong mbuo njaaux ninh nyei. Aengx caux dauh Mor Ma'natv oc, ninh benx dauh ndie-sai mienh, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh. Aengx caux dauh Li Doqc gaax. Mv dauh nyei mbuox liuz zoux daaih Muic Sietv. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun mienh guanh zoux Ziouv nyei gong yiem dienx daaih oc. Hnangv daaih ninh gorngv Ziouv ceix fuqv bun mienh lunx. Laengz zingh gaax oc. Mv dauh hnangv daaih yiem Taiv Guoqv sai, gorngv tov ceix fuqv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh dorc camv oc. Aengx maaih dauh gorngv, Ziangh Fin fin-saeng, Ziangh Fin Li, Orn-lorqc aqv. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv camv nyei. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun oc. Oc, laengz zingh fin-saeng oc. Daaih naaiv guon nernh fin-saeng saah? Laengz zingh fin-saeng oc. La'kuqv mienh lunx mienh. Fuqv Sen. Dangh hiuv nyei oc, hiuv nyei. Ih muonz ninh guangc jienv mbuo, ninh cuotv ga'nyeic nyei nor, fiev nzaangc daaih bun mbuo. Fuqv Sen youz. Dangh nor, dorh Yienh oc, dorh Yienh naaiv hnamv dienx taaih, hnamv mienh lunx mienh camv nyei oc. Dorh Yienh Henrik, ninh gorngv a'hneiv baengh orn ndorm, laengz zingh camv oc. Baengh orn ndorm nor, mbuo naaiv nor daaih baengh orn muonz lorqc. Ok. Hnangv naaiv se ih muonz se mbuo nzengc njiec mbuo naaiv orqc, se laengz zingh Tin-Hungh. Cingx daaih maaih camv dauh fiev fienx daaih gorngv heuc mbuo tengx daux gaux weic hnangv daaih nor Guei Sen fin-saeng fiqv jienv nyei. Ninh naaiv nqa'haav laai tov Guei Sen fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Liuz naaiv aengx tov box mbuox mienh muoz yietc zungv gorngv dieh norm leiz-baaix nyeic naaiv daaih mv haih cuotv dienx taaih duqv, weic zuqc yie mbuo maiv yiem nzoih yiem naaiv, yiem naaiv. Naaiv yie mbuo laanh laanh maaih laanh laanh nyei jauv mingh nor mv mbienc yietc deix, haaix dauh buangh doic yiem mv baac yietc dauh nor maiv mbienc nor, yie mbuo tov dingh njiec dieh norm leiz-baaix oc. Tov box waac bun mienh muoz yietc zungv duqv hiuv. Liuz nqa'haav laai se tov wuov Guei Sen fin-saeng tengx daux gaux oc. Liuz naaiv daux gaux guon, daux gaux weic dangh mingh lunx wuov deix mienh, wuov deix mienh daaih mbuo fiev fienx daaih wuov. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng hec mbuo nyei Ziouv, benx dongh yie mbuo buoqc zaangc nyei Ziouv, yaac njoux yie mbuo wuov dauh. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, buatc meih nyei en yie mbuo ih muonz cingx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, maaih hmien yiem naaiv, maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh. Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv taan taux Ziouv nyei waac fai juangc jienv dorh gouv lo haaix dorh daaih caux jienv yie mbuo yietc zungv mbuo zoux nyei, mbuo oix bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc, yaac bun mienh luoqc mienh fai muangx dienx taaih nyei mienh juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo haih zoux duqv horpc ei Ziouv nyei za'eix, liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Ziouv laengz jeiv nyei, ih zanc jangx taux mienh lunx mienh, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^laang^setc fai haaix norm guoqv yaac zeiz, ih zanc mienh lunx mienh camv nyei weic naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih nyau ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh leih go Ziouv. Weic zuqc maaih ziex nyungc nyei daaih yuoqc ninh mbuo. Mbuo sienx gorngv nzunc baav nor se benx yie mbuo mienh lunx mienh oix mauv nyei, mv baac nzunc baav nor yaac benx Saadaan dorh ziex nyungc daaih mbatc yie mbuo, yuoqc mbuo mienh lunx mienh. Ziouv aac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ganh caux jienv ninh mbuo dongh yiem, ceix cong-mengh bun ninh mbuo, bun mienh lunx mienh haih zieqv duqv haaix nyungc se horpc, haaix nyungc se mv horpc, liuz bun ninh mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv, bun ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih muonz mbuo daux gaux jangx zuqc yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh maaih camv nyei ninh mbuo sin zaangc mv wangc siangx, maaih camv nyei ninh mbuo butv baengc fai. Ziouv, laengz jeiv nyei daux gaux taux bun wuov dauh nzie maac fai heuc zoux Aa^maa^ndaa Faan orqc, ninh yiem Meiv Guoqv. Ninh gorngv ninh butv nziaamv-hlang nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv nzengc, yie mbuo yaac mv hiuv duqv liuz, mv baac Ziouv meih benx zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, nyungc-nyungc meih hiuv nzengc. Hnangv naaic tov Ziouv nyei domh qaqv tengx wuov dauh nziex fai bun ninh nyei baengc, nziaamv-gaam nyei baengc haih longx daaih siepv fai aqv mingh bun ndie-sai zaah fai ndie-sai yaac maaih cong-mengh haih lorz duqv ndie ei ninh nyei baengc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Caux jienv maaih dauh gorx nyei dorn, ninh nyei mbuox heuc, wuov dauh gorx nyei mbuox heuc Guongh. Ninh nyei dorn duqv 6 hnyangx liuz aqv, yaac ninh nyei dorn corc mv kangv nyanc hnaangx. Liuz muonz zanc bueix jienv yaac cuotv a'hnangv camv haic. Ziouv aac, daaih ninh nyei sin zaangc maaih baengc fai mv bei, Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh, tov Ziouv nyei domh qaqv haih tengx. Tov Ziouv meih ganh zorc longx se gorngv ninh maaih baengc nor. Laengz jeiv nyei yaac aengx daux gaux maaih dauh muoc fai ninh nyei mbuox heuc zoux Liouh Ging orqc, haiz gorngv ninh nyei jaiv mun fai lo haaix, tov Ziouv nyei domh qaqv tengx ninh zorc longx fai aqv. Se gorngv ninh mingh lorz ndie-sai nor, yaac tov Ziouv ganh bun ndie-sai maaih cong-mengh zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, lorz duqv ndie ei ninh nyei baengc haih zorc longx, bun ninh jaiv longx siepv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Se ih zanc mbuo fai ih muonz mbuo cuotv dienx taaih nyei jauv zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo dingh nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv mbuo dauh dauh dongh yiem, caux mbuo nyei guanh dongh yiem, caux jienv yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh dongh yiem. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, tov bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Hnangv naaiv se nzengc mbuo naaiv oc. Naaiv mbuo nzengc mbuo naaiv saah? Bye bye mienh muoz. Dingc naaiv leiz-baaix mv duqv buangh oc. Liuz naaiv aengx nzuonx mingh nqa'haav nor leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh. Hnamv daaih i norm buoz-zaangc lorqc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac.